Mahal kita. Very good. Ay ayaten ka. Ah, Ay ayaten ka. ay ayaten ka. Launay. Naunay. Very good. Salamat po. Salamat po. Ano pang alam mong Tagalog? What other Tagalog or Filipino words do you know? Aside from those. Hindi. Hindi. Okay. Sabihin mo, nabangsit. Nabangsit. Bangsit. Nabangsit. Nabangsit. Ta. Na Nabangsit ta. nabangsita. Nabangsitak. Na Nabangsitnak. nabangsitnak. Nak. Very good. Sa patusek tarupam. Nein. Sige na. That's Ilocano words. Sa patusek tarupam. Sabatusek. Tarupam. Tarupam. Tarubam. Rupam. Rubam. Very good.